Charlidun rom rom lo dek thek ong ya le. Pini Borbil a-PS along mei kesengpon, mei kesengpon ta Borbil a-PS along women PS, women wing kesengpon labangso along pini mei kacharipon mei Hemphu akehai. O, mei Hemphu akehai. Lapen ke Central Committee pen nangkachetongdun Organizing Secretary akehai Kursing Timung. Lapen ke CC pen nangkachetongdun, itum constituency, Howraghat constituency pen nangkachetongdun Secretary lapen Kison Killing, lapen ke pilo, Finance Secretary, CC Finance Secretary nangkachetongdun Dhiren Ronghang, lapen ke Executive Member CC along Ramesh Tokbi, lapen ke lapu neli ladak Sorkari Gaonbura nangkachetongdun Mohon Sing Teron, lapen nelitum bang rapet, pachini-et elo, pachini-et lo mati di. Nelitum bang rapet asongjapi do-an, asongjapi asongjapo do-an lapen dak Inghi arong lapen Teron arong mei karju abangpi abangphu do-an aphan aphrangsi neli ahin pen mei jaije aphrang aphrang APHLC akardom nangpajirlo, kardom. Lalo ilitum pini pen ke nanglitum aphan pini pen PS nangsengtanglo. PS nangsengdet pen abangpi ingvaipontanglo, meiphi lapen chunbangpi ingvaipontanglo. Ingvaipontangdet pen pulote kosonsi ilitum labangso asong along kapangtangdunji ma, lasi aphrangsi ke cheroktok pen ilitum pini klemdun nangpo. Lalo arpu denglo pen kaita meeting bang apor dolo bilo, apor dolo pote idun si kenangsot. Laso abang lo. Apor nelitum sami mei nangdoji pulote nanglitum abang ke ladak nangcherap nangchetudun nangpo. Meiphi pen chenglok, chunbangpi pen chenglok do-an ladak pini a-committee along do-an atum sitame cheroktok pen ladak si laso asong nangseng nangkok ma. Non 2024 ke ilitum asar J I Kathar si MP election ke ilitum chotoidunpo. Ilitum labangso asong, labangso asong along MP aphan pahaidunde pulote itum Karbi arat ke sungpik lang. Chetoidunde pulote ilitum bang akhei aphan keche aso aphan jongsi ilitum chot pahaidunbom pulote thangta itum aphan akerap dak ave. Lasi ilitum a-MP aphan, la ilitum a-J I Kathar aphan MP pahaidunvek lonang. Lalo. Lalo, lapen ke non ilitum ladak non ilitum aphan mei nangdobomlo pu chinibomlo. Along along mei nangdobom. BJP atum sitame vangji. Non ilitum sengtangdet pen halatum along puthot mei kedodun elang puke nanglitum matha dari non. Laso asong aphan ilitum pahaivek lonang. Athe neli ta langdam-etlo, nanglitum ta nangchinilo mati. Aphrang konat asong alongsi neli ta klemdunbomlo. BJP sorkar alongsi neli ta klemdunbom. Tangte pi apotsi neli BJP sorkar along klemdundetlo. Lake nanglitum anta chinihurlo. Lapen BJP sorkar along pen neli klemdundetlo pu pen pi apotsi neli Ingsu arhang atovar si kedam. Bonta non APHLC asong along ke akehai J I Kathar ke ilitum aphan ke Ingsu arhang hiphe atovar enapon kali. Ahokpet damkrong atovar si ilitum aphan apon. Aron alam komatlo la ilitum aphan nangthan. Aron alam nangpachinicheng ke akehai sar J I Kathar henlo. Lasi ilitum labangso asong along dunlo pote nanglitum abangphu jongri. Komane ke Angtong si nangji, komane ke, komane arongpi sangho si nangji pu labangso abang kalidet nangji. Ilitum abang ke sob aphanta ning chetheper nang. Aphrangsi komat aphan ning chethe nangji, akehai J I Kathar aphan. Lahenlo ilitum aphan aron alam pirthe ilitum Karbi atum kopima, ilitum aprai po chelong nangpo alam ke lasi nangpachini emek nangpaphrang. Aphrangsi laphan ilitum ining chethethip pen ilitum chesongdun nangji, ansi do-an asongjapi asongjapo aphan ilitum ining chethethip pensi lapen chesongdun nangji. Lapen ilitum si songjapo atum aphan aning pathedun nangji, ansi latum ta keklem ajakong chelongji. Ilitum rat atum jongsi aning pathedunde pulote latum keklem ajakong masi chelongle. Lasi rat atum arjapdunthip nangji. Ilitum sung-olo, sung-olo puke anuttin ta hangkong. Bonsitame kopi apotsi laso kesung along itum chepajok aphan bor-i-edetlo. Lalo neli ahin pen ke. Lapen ilitum kachesong, so nimarli atum ta do. Ilitum kachesong alongsi ilitum apindeng asumpot, ilitum kaike mat pakin kam ponchom nangpo. Ilitum apindeng abang chevarponbomlo pulote, ilitum kachesong ke thang ale avedetji. Karbi pu kechipu ale avedetji. Si pindeng sumpot kaike mat kingthang ver nangji. Lalo. Nangtum nimarli atum osomar chethon sitame kaita itum apindeng chingthang nangji. Ilitum pindeng chingthangthe. Ani abang ta hemprek nangji, nemethang longri nangji pu ekdom hangjo hangjo. Ipindeng abang ke komane Punjabi atum apindeng, churidar ke Punjabi atum apindeng mati. Punjabi atum apindeng si pachandunbomlo pulote itum ahemprek ke hangke thangta le avedetji. Karbi pu kechipu thangta le avedetji. Emethang apindeng sumpot chiri-redetlo pulote lake Karbi pu kechipu joike. Lalo, aphrangsi ke la pindeng sumpot elam iki. Elam ta itum virtanglo, nemat ta nelam methang alam ta chethekthe. Lalo. Lapen BJP atum ilitum aphan nangbaiji. Konane hemso nangpipe, konane Orunodoi nangpipe, konane job card nangpipe. Nanglitum, nelitum aphan aphrang aphrang iphi iphu atum ipei iphu atum nangpathek ke job card pen nangpathek kali. Orunodoi pen nangpathek kali. Iri hongkep pen kachoklem si ilitum aphan nangpathek. Lalo. Lasi manghu tu nangne, non lahenlo last lo neli kematha tangte, APHLC asong henlo Hemprek kehang asong lo. Laso asong jongsi vanve pulote, van abang masi avelo. Lasi ilitum laso asong along cherap chetodun nangji. Lapu akehai, Central Committee Organizing Secretary aphanta kipupe abang ave, komatlo kipupe abang do. Sitame alangliphan pirthe pu-et bok-et riho pu ta pu. Ta laso riho ke kechome riho lake. Kechono riho kali. Kechome riho. Riho ke kenam chithi chithi. Hodunde neli ta chonamdun puta. Ahok lake. Kenam chithi chithi. Aning dok abang do riho aphan ne. Laphan, pi apotsi laphan riho pulo. Ahokpet rat aphan kejongdun. Kechokche along ke kipudun ajoksi alangliphan apon lason amen ki-ir mati. Sitame alangli ke pini hem dojoi ta chok, Kursing Timung ke hem dojoi ta chok, Kursing Timung ahem asor ke sakuri do, goreng abar sai do. Pi apotsi ante pini rat along pirthe an anak khelo ing ave pupe, arni pupe, kangting pupe, kathe-ang pupe alangli chesongdun nangkoklo. Lake ilitum apharman, ilitum akhei apharman, inutvet apharman kali lake. Alangli do-an a-Karbi aphan kachinghon kachijinso si alangli pini kechesongdun. Neli sitame lason si. Aphrangsi abang ke ilitum kenangji lake, ilitum. Aphrangsi ilitum kenangji lake, pilo, ilitum asong japu, akehai sar, J I Kathar aphan, ilitum aning pathedunlo te choklo, kachesong ardi pidunlo te choklo, alangli kachesong sitame, alangli pirthe akesung mathathelo, kachesong ma kachesongpo, lalo. Lasi ilitum mathadun thek nangji. Lasi neli pen alangli aron alam ke alangli si nangthanpo. Mesen mesen, jumesen jumesen alam alangli pen si nangthanpo. Non nelitum sitame, lasi nanglitum sitame, so-arlo atum sitame, pherang nangne, phere nangne. Emethang eso isu arni, eso isu adin reng mesenji aphansi ilitum kachesongdun kenangji. Lasi phere ri pherang ri, neli ta lapusi dunbomlo, dambomlo. Lalo, lasi neli lapu-an thansi neli lam thengtonkoklo, kardom.